Buna chikaunti chinde kaunti ya Nyamira nigo yeroberete boikirano asa matemo manale obusi amatemo a KCPE kolengana no mutenni bwe skuru chia banyana kurase kaunti ya Nyamira Margaret Gesare nigatebire bunamba leta yale asogo chigokolia matemo UNE alia a CBC na boni gabolya bayiboli kwaneke bunanko batira bara abana babo na kubwatsi umurubulyo CBC no nyarroka ne ko balemania bayiboli gatebire nale no kwegen nabuna emirobeli mejane chikobekwa kwaneke umurubuli yo CBC ngochole koba omugusugo kya sabo ibuli muri kitokura se county ya Nyamira Jabuma Ange na roboti rwa senchira yobwekerano Ekero etigalete amatuko amake gochia samatemu amanene ya kirasi sano na isato KCPE na ya CBC kepsea nigo aboroki abagendete korobe ya aborokiwa gukora amatemu ayo. This time round ito chigokora gotemu wa class 6 gokorokwa Kenya Primary Schools kepsea, so na Kenya Certificate of Primary Education amatemu abiri aho chikoenda moja kwa pamoja okukonde wa grade 6 no wa CBC Ntwabato gotarera esukuru ya Bisam Academy ase twabato kumirana na Margaret Gesare oyore omoteneneli bw'ekisukuru cy'abanyene imeye county ya Nyamira oyuboigo oromo nyene bw'esukuru eyo elinde komanya enchira berobetie na private schools cyabekira abana cyatayarishira abana buya sana na ende abana bono bari tayari kuchigokora ma assessment ya grade 6 KCPE umwaka wiga turakore biya sana nateba buna baeteire amakongu asomoroberio OCBC korende asichinga kichiabono nigo baganyete okonacha gwe serikali igoro yo moroberio yo CBC no yatwara changamoto sinyinge mwisho wengo kora tura matemwa mweri wengo kora tura gotemwa gusa assessment ekoira abana bagende junior secondary and a task force on education ngunya gote niche totebinga ngaki abana bagabako bawuse ngayibako genda omorokia omonene Peter Moruri natogia abaiboli asoko bwaterana nesukuru ejo elinde kokinia ekerengo gyekisemi monongo akambye mone sengencho ya abaiboli abo batoira abana nande bakuru efi barure feast twakorire gasingi abana ntayale bare asate banigo aborokia berure elinde kosomia abana na koene kyabuna baetire buya amatemu aya abere ngangara bari bakorire gasirengiya abana ntayale bare twakorire revision kero muremo na bonto gukora kipsea na KCPE na amatemu amatanga ntuji gukora se ruanchago romo litukerimo bagocha kobamo na ntutwara balimu bagocha kobarenda emeroberi yonsi ya koliru ya ikeranire igoge ntutwago sabankeringa muto sabere chikanisa abapastors mole sabera abana ba Kenya bonsi mona ba Gusii na intubisamu na torega moigurekere myaka mbu yatogokora twase county Nyamira ginko reporter ya Ndizi TV Job Maangi.